Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyethemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngicela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke angabe usamusha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke wenze ukulungele-ke laphana-ke ungixhase ucindezeleke ibhathini subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizolo ngilethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuzi lezi ndaba ongawenza njengamanje ukuthi-ke ucindezeleke ibhathini usubscribe njengamanje-ke. Udaba ngilethele lona-ke namhlanje-ke lithi uJacob Zuma usethumele-ke umyalezo-ke laphana-ke kubalandeli-ke beqembu-ke i-MK-ke laphana-ke ethumele umyalezo kodwa-ke angifuni ukuthi wezwa ngami kuphela-ke mina into nje ngizodlala-ke ividiyo-ke uzizwele wena-ke ukuthi-ke uthini-ke. Mina-ke ngizobe ngicela lapha-ke masuzwile-ke le vidiyo leyo ungene ama-comment section-ke ufushe umbono wakho ukuthi wena-ke ucabangani-ke aloke lelo daba-ke lolu-ke masicinza nebhathini nje usubscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizoloke ngikufakela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ngaphuzi lezi ndaba-ke ongakwenza-ke njengamanje ukuthi-ke ucindezeleke ibhathini usubscribe njengamanje-ke nayo-ke le vidiyo-ke awuyithokozele. Bukane-ke mina nginalo elami ikhadi, ithikithi lami lokuba yilungu lomkhonto wesizwe. Nonke-ke zamani ukuthi nibe nawo. Yes, thank you.